So warm. Okay, I know this is a really bad idea, but I'm already here, so here we fucking go. Rar, extra noses pounces on you, ooh, you're so warm. Couldn't help but notice your bolts from across the floor. Noses are Nicky, Wakito, baby, Tilde, hee hee. Unzips your baggiest panto, baby, you're so musky. Take me home, pet me, and make me yours, and don't forget to stuff me. See me like my little baby tail for your bulgy bulgy. Kisses and lickies your neck. I hope daddy likey suzzles and wuzzles your chest. I be getting thirsty. Hey, I got a little itch. You think you can help me? Only 7 inches long. Ooh, please adopt me. Paws on your butt as I lick my lips. Ooh, punish me, please. Gotta hit him with this furry shit. He don't see it coming. Ahí está. Ahí está. Misfire 100%. No ha muerto en el final. Gracias. Bien. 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 Qué feliz estoy, tío. Qué feliz estoy. Oye, tío. Quiero sacar la puta captura, por favor. Ahora sí. ¡Ey! Me lo puedo pasar ahora como Luigi. Ahí está. Color oro. Misfire 100%. Ahora sí. ¿Cuántos intentos me ha costado la broma? 853. 25 más los 8000 que tengo del otro Misfire. ¿Cuál? ¿Es este de aquí? Joder. Otros putos 8000 en la versión de Misfire bufeada que...